Ze honó uggwá morotfua de maiyafua zodi duiyán hamottú basi no táke, duiyán sizottú zodi basi no táke de óile maiyafua de morotfua íbar koboror mazé azab uwá tákibo. Héndilla dui kisíma maincór hotá Allar Rosule hádis ibár mazé hoiyé. Hozorot sallallahu alaihi wasallam duwá koboror dhákottún guzar, fúañti sáhabaye keram ókkol asé. Zonor fore zeéñtte duwá koboror dhákottú zar, Rosulullah sallallahu alaihi wasallame sáhabaye keram ókkolore hoódde, "Ó añár sáhabaye keram ókkol, ei duwá kobor tuáñra dekór né, ei dui kobor duwár mazé manúic ínoré Allar azabor. Kintu azab ódde hañsá, azab ín honó dhoóñr honó guná loi, dhoóñr honó giya loi ódde no, cóñço cóñço duiyán hamor zoriya ei koborbaci dunuwárore Allar kiyór azab ókkolor." Erfore sáhabaye keram ókkole fusár goijjé, "Ya Rosulallah, ín ki ciz? Zinor zoriya, cóñço cóñço ciz, zinor zoriya itaráre endilla Allar azabor, ín ki ciz?" En zeéñtte hoiyé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formadde, "Ín honó beci dhoóñr ciz no, zinottún ítara forhéz gorí faitto, kintu forhéz no goré." Hóde ek lombor mazé manúic zibá fecábottún forhéz no goré, fecábottún basi no táke, ei manúic íbarore fecábor zoriya Allar kiyór azab ókkolor. Karon manúic íba fecáb goríbar cómot fecábottún basi no tákito, endilla dhéila wagera no dóronor zoriya íbar gaar mazé fecábor cíkka foitto. Ei híyanottú basi no tákonor zoriya manúic íba nafaki obostár mazé ki goijjé? Ebadot goijjé goi ki. Etolla manúic íbar koboror mazé fecábottún basi no tákonor zoriya ítarar koboror mazé azab ókkolor. Tolla ek nombor óilde fecábottún añára beggúne basi tákiyum, cesta goijjum de fecábottún basi tákibolla, ehteraz goríbolla. Dui nombor mazé cugul húri, cugul húri mani ekzonor hotáre arekzonor hotáre lagai diyum goi. Noiya hotá, endilla ekzonor fúniyore, bailtal di fúni arekzonor hañsé zaiyore noiya hotá ekkán lagai don. Yiánor nam óilde cugul húri. Cugul húri, ei cugul húri íbar, cugul húrir zoriya íbar koboror mazé kiyór azab ókkolor. Tolla cugul húri ham ódde beci hótara, beci hóraf ciz. Cugul húrir zoriya manúic ekzon ducmon moille arekzon dustó bone, endilla manúic ólor nezam nosto ói zagói, endilla fottí ekkán hamor nezam hóraf ói zagói de cugul húrir zoriya. Tolla cugul húrir zoriya hoziya fosad beci. Tolla cugul húrittún basa foribó. Ei cugul húri yiánor zoriya manúic íbar koboror mazé azab ókkolor. Etolla añára cugul húrittún basi tákiyum. Ei duwá koboror mazé azab ódde, ei dui kisímma manúic, ei dui dhoilla hamor zoriya azab ódde. Honó beci dhoóñr dhoóñr ham no, zinottú sailé insán basi fare. Tolla añára hár woktór mazé cugul húri ódde fecábottún basibálla cesta goijjum. Erfore Rosulullah sallallahu alaihi wasallame uggwá kézuror dhéilare báñgiyore loiyore ek koboror mazé ekkán, arek koboror mazé arekkán, duwá dhéila gari di. Sáhabaye keram ókkole fusár goijjé, "Ya Rosulullah, one duwá gasór dhéila gari kiyólla dila, keñsa gasór dhéila?" Allar Rosule formadde, hóde gasór fataye dhéilaye hóde Allar hañsé ki goré, tosbí goré. Endilla zodi tosbí inor zoriya Allah taalaye ítarar koboror azab ma ki gorit fare, azabore hálka gorit fare. Hétolla buli ki goijjé de, keñsa gasór dhéila koboror uore lagai di. Hámaka don zoruri no, dile bála. Gase Allar hañsé tosbí goré de, hétolla buli dile murudolla faida. Tolla añára beggúne ei duiyán sizottún